Te pō e pō e pō, e ao e ao, ka wātea. Tāuriuri ana te kau o te tangata ki te whakarongo mai kei wea te aunga mai o te kōrero. Me ui atu ki a Ranginui e tū nei māne ō mai te mana, te iwi, te wairua i ai. Kei ngā toki tai mārama o te ao unauna, ko koutou rā tērā e raumanaaki ake ana i ngā tini aituā kua ai atu ki a koutou. Nō reira kei ngā mana, kei ngā wehi o te ao wairua, ā, tēnei rā te ngākau e whakaiti nei ki mua i a koutou. Katoa oti anō ko koutou kua wai atu nei te ia o te oro, ā, o te aukume, o te aurono, o te aukāwāki, e rere, e rere, takoto mārire mai rā i te pae, ā, o te rangi. Oti anō rā, kia tīawe atu rā ko te rākau, tā māua rākau ko Ruka, ana ka tika rā kia mihi kaua ki ngā moutere nei nae, iti nō ki te ao wānui, e te ao tangata karanga mai, kei ngā pou, ā, kei ngā waka, oti anō kei ngā pātaka whakairinga kōrero. Tēnā rawa atu koutou. Kua tūhono mai nei, ana ki te manu nei, ki te korimako, ā, i tino kua tūhono mai nei, kua ku'u mai nei ki roto ki tō tātou ware e tū nei, e kīia nei ko Pupuke te wānanga. Nā runga i tērā, pai mārire rā ki a tātou e mihi ana. Ā, weno e te tuakana e Ruka, ana kei a koe te mihi te katoa. E ngā iwi, e ngā reo, e ngā waka uauatanga maa. Kei te tika tā Rauru, ko tāna me mihi ki koutou. Haunga anō te wā anga ki māu, engari koutou. Koutou i manaaki mai nei i tēnei manu, mai o te tīmatanga rawa o te tau tae rā anō mai ki tēnei wā. Ahakoa anō te urutā, ngā piki, ngā eke, ngā kino o te wā i pā mai ki runga ki tātou. Tātou te ika a Māui, tātou a Raumano te Waipounamu, tātou a Rakiura, rere tāūū tika tonu atu ki Warekau. Koutou i rongo i te mamae, koutou e noho ake nā i roto i ngā ware waka pikiora o tauiwi. Koutou Tāmaki Makaurau, e tata ana koutou ka puta. Koutou o Te Tai Tokerau, o Ngā Puhiko o Aorau, i tērā wiki i rongo ake i ngā kōrero mō Kupe. Koutou ku mau ki te kupenga i tēnei wā, me te rongo ake hei te marama, hei te kaupeka e tū mai nei, hei te 17 pea nge, koutou ka wātea. Nō reira ngā taimaatanga kei runga, kei ngā iwi, e pīkau nā koutou koutou, ku e tūrangitia i te urutā nei. Haere koutou. Wai o mai mātou i muri nei, no o mokemoke ai, me te mārama anō, me te mārama anō e one. Ko koe tēnā, ko koutou mā ēnā e ngana ana, hei ngā rā kei muri te aroaro. Nō reira puta nō te motu tātou, ki te kota i te kākao ka oati, kina ka puia e kore e oati. Me ū, me ū, e tika anō tā Rauru, ko tā māua e noo, e noo puku, e noo i runga i te rangimārie, e noo wakaiti. E mihi nui atu ana ki te ao e raru nei, tae noa atu ki te au āoioio i pā ki runga ki koutou o Amerika. Koutou e raru nei. Anei a Aotearoa, te iti o Aotearoa e whakaaro nui atu nei ki koutou. Ko te aroa te mea nui. Ka ū ia te korowai aroa, te ngore aroa ki runga ki koutou katoa. Nō reira, e te ao, e te motu, anei rā māua ngā pīpī nei i tēnei pō. E mihi atu ana, e mihi atu ana, e mihi atu ana. Kaua noa atu i te atu i ērā o ngā kōrero e tautoko ake ana e te iwi i ngā kupu kūtaina ki runga i a koutou tonu. Oiti anō rā, koia tēnei, ko te Korimako o Taranaki, pupuke te wānanga te hōtaka. Ā, i taku tononga atu ki taku tuakana, e whakaaro ake ana e au ki e kaupapa i kōrero mā māu. Ko te wānanga tonu, e a te tikanga o tēnei mea te wānanga, ā, e āna āhuatanga, e a tāna mahi. Engari nā roto i tērā, me Māori anō te kawe i tērā kupu, nō reira ko tētehi wāhanga nui o te wānanga, ko te oranga tonu o te tangata. Nā runga i tērā, ā, ko te, ko te kaupapa, ko te wānanga, ā, e tika ana kia tīmata rā i te ira tangata i tēnei wā, kātahi ka piki i te aro o tāwaki ki runga, ana ki te ware wānanga, ki te wānanga e kōrerotia nei. Nō reira e Ruka, ko te wānanga ki taku pātai tuatahi, e, e maha noa atu ngā kawe me ngā tikanga o tātou mātua. Ko te wānga ki a tama tāne rāua ko tama wahine, e a te take kei kona, e a te pūtake me te ua o ngā kawa nei o te taumau me te tomo? Uh, ko te tūtakitanga o te tātea ure tārewa ki te kākano ūkaipō. Nā, ka tūtaki rāua, ka puta ko tō rāua ua, he tō ua. I te whakairatanga, me rere aku whakaaro hei whakatauiratanga māku ki te anganga o te ware tupuna. Ko tāu e Rauru e pātai mai ana, he aha te tiroanga Māori? Koinei au e haere atu nei ki te ware tupuna. I te mea ko tōna anganga e rerekē ki te anga ware Pākehā. Tuatahi, ko te mauri. Ka keria e rua kātahi ka oatu te mauri ki roto. He aha te mauri? He waka utu māmā me pēnei. Ko te iko o te taiao. Ko te iko o te taiao e oki ake ana ngā whakaaro papā te watitiri ikoiko te uira, ki te uira tonu. Kei roto taua iko rā, te iiri rā, te mauri i ngā mea katoa. Nā, i te whakairatanga, i te tūtakitanga o te tāne ki te wahine, ka moe rāua. Ko ō rāua wai ka ranu, ko te mauri ka tau i taua wā rā ki te kōungaunga, ki te kōngaungau, arā ki te rea. E rite ana te tipu o te kōngaungau ki te anganga o te ware Māori. Ka whakatūngia ngā pou e toru. Ka mutu, ka angaia ko te tāūū. Ko ngā eke, ko ngā pakitara o te ware e rite ana ki te tipu o te kōngaungau i roto i te ware tangata. Nā, kei te kite atu rā tātou i tāku whakautu, kei roto kē tātou i te ao Māori e titiro ana. Ki te ui atu te pātai ki te kāmura Pākehā ko tāna, haere poroa e rākau, tīkina atu ki pēnei rawa te roa, ana i ngā whakaineine, hangaia te ware pēnei pēnā, engari te Māori kāo. Ka hangaia tōna ware tupuna, pēnei nei i te anganga o te kōngaungau i te rea, te rea i roto i te ware tangata. Ka tīmata i reira. Ka tīmata i reira. Ka tonoa ngā mātua e te wairua o te kōngaungau. Ka wiriwiria e taua kōngaungau rā, e taua toua rā, e taua rea rā, ko tērā tokorua ei mātua mōna. Nā, kei te kite atu i roto i ēnei whakamārama e rere, tino rerekē rawa atu nei te tirohanga Māori ki tō tērā o te Pākehā. Nā, kei runga rā tāua Rauru i tēnei ara i ō pātai, i tō pātai tuatahi. Kai ki konei. Kei ki uru mai e pātai atu anō, kāore kore e pātai atu anō ā. Ka tika e ana, ana. Nā, kua e Māori ake nei te, te waka utu e oki ake ana ki te mauri e kōrerotia nei, ana ko tōna whakamārama poto, te whakamārama i te kura ko te iko, ana o te taiao. Ana, ko te ware, ko ia tēnei, ko te kōngaungau. E tomo ai te tangata ki roto i a ia, e taumau ai ā, ki roto anō i a ia. Nā runga i tērā, kua kite i te whakautu ā, i roto i ngā rārangi kōrero kua puta ake nei. I kī koe Ko te wairua o te tamaiti ka tono i ana mātua, hei mātua mōna i tēnei ao. Tēnā, whakawānuitia mai te, te tikanga o tērā kōrero. E rua ngā wāanga o te tangata. Ko te wāanga kikokiko me te wāanga wairua. Koinei tētehi o ngā tino rerekētanga i waenganui i a tātou ko tauiwi. Ko āna waka utu katoa he waka utu kikokiko. Engari ko te waka utu Māori he kikokiko kei roto, āe. Engari me ruku o onu kē atu ki kitea mai ai ko te ara wairua. Kei tua whakarere o tātou mātua katoa, rātou ku whetūrangitia, te unga i miia rā e koe. I poroporoakina e koutou e ngā iwi. E whakapono ana te Māori ko te kikokiko anake ku mate. Eke ai te kōrero Ina mate te tangata, ko te wairua ki te rangi, ko te kikokiko ki Papatuanuku, ko te mauri i te takiwa. I te takiwa. Nō reira ko rātou katoa o tātou tini wanaunga, rātou ku mate. Ahakoa ka pouri au, kāre au e tino pouri rawa atu nei. Ea i kore ai, ta te mea e mōio ana au. Kai korā rā rātou, oti anō tāku, e ono atu. E ono atu ki tua whakarere. Me pēhea te ono atu? E kore taea te ono kikokiko, engari ma te wairua tonu ka ono atu koe. Ko ngā kōungaunga, ko ngā rea, ko ngā toua, kei te ao wairua i tēnei wā. Ko te nuinga o tātou kei reira. Ko tā te wairua e wiriwiri, ko wai ai mātua, ai poipoi, ai taurima, ai atawhai i te kōungaunga. Ka tau atu i te whakairatanga, ka tau atu te wairua ki reira, te mauri oki, ara te ikora. Ka tau atu ki roto i te ware tangata ki reira tipu ai. Nā ka apū te waine, ka kīnai te waine. Koirā te kupu o konei, tētehi o ngā kupu mō te apūtanga o te waine. Ka kīnai te waine, Ka tipu aere, ku oti kē noa atu te wiriwiri. E te wairua, koirā ai ware tangata mōna, koirā ai tinana mōna, koirā ko rāua ai mātua mōna. Aka, kei te kite atu au e pātai ana e uriuri are ana tō te uringa o te eru. E, rauru. Oh, ana, he maha ngā pātai, kua kī ai taku pātai. Tōna tikanga, ko tai aora te roa o tēnei kau, e wā, te awe nei, ka, ka wā aora ki atu. Weno, oh, e wāna, e wāna. E wānanga rā, e wānanga rā. Nō reira, te iwi pupuka te wānanga tēnei, te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, e pāpāo atu nei. Puruka Broughton tēnei, tōku tuakana e kōrero mai ana ki tātai. Nā, ā, he nui ngā pātai. Ā, ko te wāanga ki te toi me te pure, e a te hononga o ēnei kawa ki te tamaiti e kōrerotia nei e koe? Ka pai. Ana, Koirā ētehi o ngā kawa, he nui ngā kawa. Nā, ki whakawhirinaki atu au ki Turuturu te kawa, ko Wakamana te kawa, e kawa mā wai, e kawa mā wai, e kawa mā Ranginui e tū nei, e kawa ora. Nā, ko te toi, Ka wiriwiria, kātahi ka whakatakotongia ki roto ko ngā pūmanawa. Ngā pūmanawa ki roto i taua kōngaungaū rā. I te whakairatanga ka rānū ngā pūmanawa o ngā mātua. Anei whakatauiratanga. Māku me kī atu, kua oti kē noa atu ētehi o ngā pūmanawa te whakarite, te whakatau ki roto i te kōngaungau. Me pē, pērā i e Ruka, me pēnei. Ku mōio kē noa atu taua kōngaungau i mua o tana whānautanga mai ki te ao, ki tēnei mea ki te ngōki. Ehara i te mea me whakatauiratia atu e ōna mātua me pēhea te ngōki, kai roto oki te pūmanawa e mōio ai taua kōungaunga ki te īkoi. Nō reira, ko ētehi pūmanawa kua oti kē noa atu i te whakairatanga te tau ki taua kōngaungau. Ka whānau mai, ku neke kē koe, rauru tō pātai, ku neke kē atu tāua i te whare tangata, i te koi awa, i puta ai te tangata ki te wai ao ki te ao mārama. Ko te oriori, tētehi wāanga nui i te mea ka rongo te kōngaungau i ngā whakamārama, i ngā kōrero, i ngā uatanga e pā ana ki tōna nui, ki tōna rahi, ka whānau mai, ka toia. Ētehi o ngā kōungaunga ka toia atu ki ngā atua. Ka āta manaakitia, koira ka noho ai taonga, ngā tamariki, ngā kawa. Ka āta manaakitia e mea nui. Te waka tau i ngā pūmanawa, otirā māku me kī atu, te waka tipu, te whakarite i rite ki te māra, ki tipu pai ai taua kōungaunga. Ka rau te whakaua i te, i te kupu pēpē, e, e kupu Pākehā hoki. Ko te kōungaunga, ko te kōngaunga. Te wā kei roto i te kōpū e rea, e toua, e ai ki tā tātou waka ua. E ai ki tā Taranaki Wanganui waka ua. Kei ētehi atu ā rātou kupu. Kei a, kei a koutou tēnā, kei te pai tēnā. Ina whānau mai te kōungaunga, ka tipu, ka tipu. Ā, kei te kite atu e pātai atu anō au, e Reuru. Tēnā koe i ēnā kōrero kua warikitia mai nei e koe. Ana ki te iwi te whakarongo mai rā, ki te iwi e areare mai, ā, mai ana ki tēnei o tātou nei ware. Ana, i peke au i te mea, i i ana au te, te kā nui o whakamārama mō te, mō te tamaiti. Ana, ko te koi awa tērā, a, kia oki kōmuri, koira oki te pai o te kōmuri au, he whakaoki atu i ngā kōrero. Ā, ki te wā, kai roto te, te, te rea i te ware tangata. Ā, ko kōrero rā koe mō te oriori. Kei te mōhio rā tātou ngā oriori a ngā, te waka Pākehā, a te Pākehā i te kupu oriori, he lullaby. Nā, ka kite koe i te lullaby a te Pākehā, e hoa, kei te kōrero kē ā, mō ngā pea e toru, kei te kōrero mō te aha rānei, engari ngā oriori a ngā mātua, he tapu kei roto, he wehi kei roto, he mana kei roto. Ā, e tia nei he karakia, ta, e karakia tonu. He karakia tonu. Tēnā, whakawānuitia mai te kōrero mō te oriori nei, he aha ngā wā e tika ana ki oriori ai a Māmā rāua ko Pāpā? Hmm. Uh, tuatahi, eh, ngā oriori Pākehā aua rorirori e. Me pērā, e a au i kōrero wēnei ai. I te mea, ko te oriori Māori he tino rerekē rawa atu ki te oriori Pākehā raka. Māu, māu e whakaū i ngā kupu Pākehā, māku e noho Māori mai. Oi anō, oi anō, e, e, ki kata tāu, ki a tā, tātou ki a tātou. Engari te oriori. E āhua rite nei ki te roro iko. Nā, e kore tā, arā, ko taua iko tonu. Ko ia tonu te mana whakaari i te roro iko. Ko te oriori kai te whakatakoto ki roto i te kōungaunga ko wai aia, nō ea aia, ko ngā kōrero mōna, Kaua mōna te kōungaunga, engari mō tōna iwi. Mō tōna apu, mō tōna whānau. Nā, ko te waeine, ehara i te mea ko ngā mātua tokorua rā, anae, engari ko te whānau, ko te apu, ā, ko te iwi tonu. Ka tiakina, ka manaakitia taua kōungaunga. Na, ko te oriori, ko te, tērā ētehi oriori e whakamārama ake ana ko wai taua tamaiti rā, mai o te ōroko tīmatanga tae rā anō rā ki a ia, ngā whakapaparanga kōrero, ngā mahi māna, Haere ake nei, haere ake nei, hei te wā ka whānau mai. Nō reira, e rite ki tētehi pukapuka e whakamārama ake ana nō ea ia, ko ea ia, mea a ia. E tino akoranga tērā, e tino rerekē ki tā te ao Pākehā, ana, koinei e, e kōrero nei koe ana e wānanga ana a konei i tēnei wā. Nō reira, e wānanga kei te haere e tātou mā e, e te iwi e, ā, ko tō tātou waka, a tēnei ana a Te Korimako o Taranaki e kawe nei ngā kupu 94 tāwaru a te iarere. Nā runga i tērā, ku Ā, kōrero mai koe mō te oriori, ku kōrerotia te wā i ki te toi me te pure. Kua ua pakari āre, kua, kua ngōki te tamaiti nei, ka tahi kei, kua tū, kei te tū ai ai tēnei wā, kei te ikoe āre a koa nō ka, he wā nō ka taka. E, e aha ngā akoranga ka wāngaia ki te tamaiti i tēnei wā o tō rātou nei ora? He pātai pai tēnā. E hiahia ana au ki te uri atu ki te unga e ako nei i tō tātou reo Māori i ēnei rā tonu. Koutou ku kore tētehi kupu Māori kotahi nei, ko tāku me ū. Ko te mea nui ko te pirangi. Ko te ia ia, ko te pirangi, ko te koronga. Koira te mea nui. Nā, ki āngai aku kōrero i tēnei wā ki tā Rauru pātai. Koti te whakatauira me pēea te ako. Mātakitakina taua kōungaunga rā. Ka whānau mai ki te ao, e kore taea te waka oreore, e kore taea te neke, e kore taea te nuku. Engari nā wai ā i roto i ngā marama, ka tīmata ki te ngōki. Ā, ka ta ia ia, ka pakari aere, ka tū, he wā anō ka taka. Engari ka ū. Ka ngana anō, ka taka anō. Nā wai ā, ka pakari, tino pakari, ka tū. Nā, kei te kite atu i roto i ēnei whakamārama āku te tauiratanga mā koutou, mā tātou. i te mea ku kore e mutunga o te ako. Ahakoa anō te pai o tō reo Pākehā, tō reo Māori, tō reo Wīwī, tō reo aa kē rānei, arā noa atu he taumata e tatari ake ana ki a koe. Ko ngā toʻunga, ko ngā toki ka tīmata i te tīmatanga pēnei i te kōungaunga nei. Mai te tīmatanga ka ngōki, ka īkoi. Kei reira te whakatauiratanga Kaua e tīkina atu e whakatauiratanga kē atu. Me te mōiono, e wā anō tōna ka taka, ka inga, ka pore, ka takaporepore. Mm-hmm. Ka pērā ko i roto i te ako i te reo. Ko tētehi tino taonga āhuatanga ai ako i te reo ko te ātārangi. Ngā rākau o te ātārangi. Te take kōrero pēnei ana au, Ka taea te kōrero Māori mai o te tīmatanga tae rā anō ki tōna otinga. E ara i te mea me uru mai he kupu Pākehā. Nō reira ki tō pātai Rauru, arā te whakatauiratanga me pēea tātou ako. A akoa, ako ki puta ai kāmura e tangata anga ware, tangata waka tika pūka a waka, te ako i te reo wīwī, te ako kē i te a kē rānei. Ā, ko e ā te akoranga. Ki te wāia te tauira o te kōungaunga i a ia e ngana ana ki te ngōki ki te īkoi, e kore e raru. Mm. Ka tutuki. I te mea, oki, kei roto aua pūmanawa, kei roto kē i taua kōungaunga. E ari te mea nā ngā mātua nā wai kē atu rānei, aua pūmanawa i whakatō ki roto i a ia, koti kē noa atu e te wairua te whakatō i aua pūmanawa ki a ia. He wā anō i kōrero māku uh, i konei e pātai, ana, kua pūrere mai i runga i ō whakamaro. Te tapa ingoa, he aha te, te tino ua nui ka puta i tērā mai? He pātai pai hoki tēnā. I ētehi wā, ka kite atu tātou i te ingoa tupuna, ku tapaina ki runga i tētehi kōungaunga. Ka kite atu au i taua kōungaunga rā, Kāre au e kite i a ia, ahakoa anō ka kite atu, māmā noa iho te tērā māramatanga, engari ka kite oki au i taua tupuna. Ka oatu te ingoa tupuna ki runga ki te kōungaunga ko ngā āhuatanga katoa o taua tupuna ka utaina ki runga ki a ia. He hononga E hononga ā-ingoa, e hononga ā-wairua. Mai i taua kōungaunga ki tōna tupuna. Ka pērā. Nā roto i ēnei o ngā kōrero, kua kōrerotia te wāanga ki te taumau, te wāanga iti ki te taumau, kua whānau mai te tamaiti. Tērā anō tētehi whakaaro kua tau mai ki taku māra, kua tau mai ki a au, ko te Tanu i te wenua, te wenua o te ware tangata, ki roto i te wenua. Koira titi o ngā mahi a ētihi o ngā iwi. Uh, tēnā, e, e whakamāramatanga āu mō tēnā mai? Ana. Kei roto tonu i te kupu rā. Te wenua. Ko te wenua kai wao nei na, te repo, ko tērā, tērā. Engari na te mārama o tātou mātua i te ara wairua tonu, ka oatu tērā kupu ei whakamārama i te tērā wāanga, tērā wāanga i noo ai wenua i roto i te ware tangata, i te whakaira tanga tae noa atu ki te wānautanga mai o tōu kōungaunga. E mōio noa atu ana o tātou mātua ki te hononga. Ki te hononga o tāua te kaupapa tangata e ai ki tōna kōrero ko Rangi ki runga, ko Papa ki raro, ko tāua te tangata kei te kāuruau. Nā, ko te whenua, e mōio rā tērā, ma te whenua e wai tūranga waewae ai taua kōungaunga rā. Ka wānau mai, tai ka aria te whenua ka tanumia. Ki wea, ki tōna tūranga waewae tōna tikanga. Ki mōio ai a ia e tūranga waewae tōna. Nā, ko tōna tikanga, kei tōna pā. Kaua tōna marae. Ko tōna marae ko te wā i whenua kei mua i te waranui, engari e kōrero ake ana au mō te pā. He uru kai katea ki te ngaere, he uru tangata ki te pā. Tērā whakataukī tērā. Te take i tīkina atu e au i tēnei wā, ko te kahikatea koira te, te, te rākau tino tāroa, tino teitei o te ngaere. Engari ko ōna paiaka, ko ōna paiaka. Ka toro pāpaku ki roto o Papatūānuku rite ki a tātou ki te tangata. Koira i tīkina atu e o tātou mātua ko tērā whakataukī kōrero nā te noo, nā te noo uru Ara nā te noo piri o aua kahikatea rā, ā, kua ara rā hoki tō rātou mārama, te mārama o te, kahika, o te rākau kahikatea tonu, e whakaiti ana i a ia, ā, ko tōna tāroa, tōna teitei. Ka noo pāpaku, ōna torotoro, ōna paiaka. Engari, nā te aa, I āta tīkina atu e au, nā tēnei. E kore taea taua kahikatea kotahi, e kore taea te kahikatea kotahi te tū tana kotahi. Engari ma te piri, ma te ū rātou ki rātou, e tū ka ai rātou. Nā te pāpaku o ngā, o ngā paiaka. Hawea. E te kite atu au e pātai anō a. Oh, kei te kimi pātai au ināianei. E weti anō rā, nā runga i tērā he te iwi koia tēnei a tōku tuakana i a Ruka e kōrero mai ana ki tātou i tēnei wā. I ēti o ngā tino kōrero nō, nō te kāinga katoa, nō tō māua kāinga, nō, nō ō māua mātua ēnei, ēnei o ngā kōrero kua ā, wārikitia atu nei ki runga i a tātou. Nā runga i tērā, ku, ku āta tupu te tamaiti nei, tama tāne, tama wahine, ā, kua tae ki te 13, 18 taiohi, ā, te pa ake. Ā, nā runga i tērā, kei te aa taiohi i tēnei wā, e ara i te tamariki rawa, e ara hoki i te pa ake rawa, ā, engari e, e ā ngā akoranga, e ā ngā wānanga rānei, ā, kei te wāngaia ki, ki ēnei o, o, o tātou i tēnei wā. Ā, nā, Ko te akoranga tuatahi ko te rākau. I kō atu o ngā utauta me ērā mea. Ko ngā āta, kei te kōrero wānanga tā. Nā, ko te rākau tonu. Ko te aere ki tātai. Ka tīmata ki te rākau noa. Ka āta akona. Ki ngā kōrero. He nui ngā kōrero. He nui ngā kōrero. Ko te kaupapa o te rākau e manaaki, koirā tana kaupapa. Ka whāngaia ki te tamaiti, tama wahine mai, tama tāne mai rānei. Ka whāngaia ki ngā kōrero, ki ngā wiu, ki ngā āpai. Nā, i roto i tērā ako, he nui ngā uatanga. Kei pōēē oki te taiohi, te hunga kāwitiwiti. Kei pōēē, kei runga kē noa atu ai a i ētehi atu kāo. Ko te wā ka mahia aua mahi e tapu ana, ka mutu aua mahi, Haere ki te tiki i te taitahi. Haere ki te opeope i te papa. Nā, e nui ērā akoranga. E whakaiti, e whakaiti, e whakaiti. Ahakoa anō tō pai ki tētehi āhuatanga, tētehi mahi, tētehi tākaro, tētehi kē atu, tētehi ā kē atu rānei, arā anō tētehi pai kē atu i a koe. Oh, no, tēnā rawa atu koe e, e tuku nei, e manaaki ake nei te iwi ki ēnei o ngā kōrero ā, kua, kua tukuna atu e koe. Nā runga i tērā e te iwi, ko tō tātou pou reo irirangi a tēnei, a Te Korimako o Taranaki e whakapao tonu atu nei, nei ki a tātai, 94 tāwaru te iarere. Bueno, nā runga i tērā, i tēnei wā kūra'i, ngā tokorua nei, ā, te unga nei rānei, tama tāne, tama waine, taku mōhio, taku rongo, ā, e mōhio nōku, e mea āta tono te tangata kia uru atu ki roto i te ware wānanga. Ehara i te mea nā runga i tō koronga, nā runga noa iho i tō hiahia, tō āwero rānei, ā, e uru atu ai koe. Kāti, nā runga i tērā, kei te kite ake au e āhua ware rerekē noa atu tēnei, te ware, te ware wānanga. Kāti, e aa te ware wānanga, ā, e rua ngā wānanga o te pātai, e aa te ware wānanga, me pēhea te tangata uru atu ai ki roto? Nā, i nenei nei nei, i kite atu au i te whakaahua i te pukamata o te tohunga whakamutunga o te rangi motu i a Kātene. Te take e kī ana au koia te tohunga whakamutunga, e kōrero ake ana au mō te ao tawhito. Tērā atu anō ētehi tohunga i muri i a ia, ā, me taku whakapono ki rātou. Nā, ko te tau ure tārewa o te rangi motu ia nō Taranaki, i noho ki te pari ako o ngā mātua, rātou rā. Ka tae ki tōna wā, ka ūnuku rātou ki te awa tupua o Wanganui, ki tērā taha o rātou, tō rātou taha ūkaipō. Ki Ngāti Ahu, ki Patiārero, ki Iruārama. Kei reira e tū ana tētehi whare pākarukaru Kukore o Kairo, e ware noa, ko tōna ingoa ko Upoko Tauaki. Ko te tuakana o te rangi motu ia, ko Tamakeu. Nāna te reanga i a Rākai Taitua Kingi mā i whakangau. I whakaputa i te whare wānanga. Nā, ka tae ki tōna wā, ka mate a Tamakeu. Ka taui o te mauri o te wānanga ki a Te Rangimotu ia. Ka noho koia. Te Matauraura, koia te taimua, koia te tamaroro. Nā tērā koroeke, te wā i koroeketia, ka piko te tuara, ka whakaaro ake a ia ki tōna iwi, māna me whakahoki atu i ngā taonga ki tōna rainga, ki tōna iwi, nā rātou aua taonga. Tai ka tukuna atu ko te reo mai mai a. Nā ki tētehi atu waka ua e pōwiri e karanga. Ka tukuna atu tana karanga ki whakarewa atu ngā uri o te awa tupua ki Upoko Tauaki. E pirangi nōna ki te waka o kia atu i ngā taonga o te wānanga ki rata. Ka tae ki te rā, ana, ko te koroeka rā rā, i te uarai, e kāueru, e mau ana ki te ringa. E whakatikatika ana i te uarai, e whakakīkī ake ana i ngā noni ki te kirikiri. Ana ko te kirikiri e koa atu iti, e whakakīkī ana i ngā noni. Ā, mā koutou e kimi atu i ngā whakamārama o aku kupu nei. Nā, i a ia i tana tīueuetanga, tai ka tū te waka tuatai, ka ui atu ki a ia, e koro, e ana koe? Mea ake ai, oh, hoi anō, e whakatikatika ana i te uara, e ana koutou. Ana ko te waka utu, oh, ku tae ake ki te wānanga, ka kite e koro, Ā, tere tonu tā rātou piki ake. Nā, ka tata ki te tōnga o te rā, ka au atu a Te Rangimotu ia ki te ware. Tai ka ui waka te mau. Koira hoki te kopa iti. Ko te nohoanga tērā o te tōnga, o te mauri tangata. Ka uri atu ki tērā tā o te ware, ko te nohoanga tērā o te rangataua. Nō reira tērā rōpū o John Marshall mā, te rangataua Aotearoa, me wanake rangataua. Te mea i kawea e te pāpā e Taupara, a takai o kia Charles, Charles mā, kia Vern mā. A ko rangataua Aotearoa i wātiu ana ki a John Marshall. Ko te mai a te rangataua i te wānanga, e manaaki i te wānanga. E manaaki i te wānanga. Nā, ka tae ki te wā karakia, kī katoa ana te ware. I te hunga i pirangi ki te ako, tae atu ki te wānanga. Ana ka tū ake te koro eke rāra, ka tae ka karakia, ka noho. Ka pau haere te wā, te witu karaki, te pō, te waru, te iwa, te wē rua pō, kāre tonu tētehi kupu wānanga i puta ake i a ia. Kuwarea e te ia te moe. Ka tae ki te tōna rua aore i te ata, tae ai ka tū, ka tukuna atu ngā kōrero o te wānanga. Tere tonu te uri ake a tētehi o ngā waeine, ka tono atu ki a ia, koro, ōku moe ēnei, me whakaara. Ko tāna, kāore, waio atu. He take kē noa atu i tae mai ai rātou. He wānanga kē noa atu tā rātou. Nā, i roto i tēnei whakamārama, oi anō te mahi a te tohunga. Mōhio tonu atu ai kei te ara mai te nui, ko tāna e whakatikatika i te uara. He ara pāpaku, he ara whakaiti, he ara rangimārie. Ka tae atu, ka tatari ake a ia ki te weherua pō rawa. Kura raua wao. Ku moe ngā manu. Ku āio a wao. Ku marino. Ka tai. Ko ngā wai ora o Papatuanuku ku whakaeto ake. Ko ngā wai o te rangi, ko ngā tōmairangi ka tōia. Ko ngā wai e rua rā, ko tāna he hono atu ki tua whakarere. Koira te mai a te tohunga. Ki te rongo au e wānanga, ku karangatia e wānanga, ko tāku mai i tuatai e kimi atu ko wai te tohunga. Ki te kore au e kite e tohunga, e ui noa iho tērā. Hoi anō. Tiki atu au i te wai, e inu mā. Nā, e whakamārama ake ana I tētehi ara e uru ai te tangata ki te wānanga. Kāre te ware wānanga i waki i ngā wā katoa. Kāre te tatau e waki ana i ngā wā katoa. Mā te taimua tonu e kī, koia hoki te tohunga. Māna e karanga. Māna e wiriwiri ko wai kei roto. Kei te ngākau tonu o te tangata. Kei te ngākau tonu o te tangata. Kaua ko te mātauranga. Ka. Ko te mātauranga he āhuatanga ara mai i wao. He nui te mātauranga. Kei runga i te kukuru, kei runga i te rorohiko, he nui te mātauranga. Engari te wānanga, ka, he mea mai roto. Ko te wānanga o tāua mātua, o tātou mātua, puta noa, he rerekē tērā wānanga ki te mātauranga. Awe no, e, e pēnei ana te kōrero e te pātaka, ā, kei ngā rā tō tatau, e taea e au te uru atu ki roto i a koe, ā, Kia āe ai au te, te kai ngā ua o tō puku, ā, te taki tikina atu e au ko tērā whakaaro, ā, i puta i tō tātou pāpā i a te ta, tau pārae. E, mea ana, ku kore, māu nō te tatau o te ware e kiu. Ā, i te wā ka rite, koe, ana, ka whakaatu ki a koe. Ana, nā runga i tērā, te, ko te tikanga ia o tērā kōrero, Ki te āta whakarongo ki ngā whakamārama, whakarongo tuarua anō ki ngā whakamārama a Ruka, ana, kei konā i kite ai, e rāngona ai, ā, i te tino tikanga o ngā kōrero kua puta i a ia mō te koroeke e whakatika nei i te huarahi, ā, mō te uinga i tae ake mō te wānanga, i whakaipa i te koroeke, e haere ake ana ki te kimi wānanga mō rātou, ko rātou te unga ki taku waka pae, i waere e te moe, ā, nāwai ka tau mai te, te wā o te pō, ata āpara, tērā takiwā ana ko kōrero te tohunga i āna kōrero. Ana, me te tohi āere, ko wai, ko wai, ā, hei uru ana ki roto i te ware wānanga. Nō reira, ka waiho ēnā kōrero ki reira, tēnā koe mō, mō ērā whakamārama. E te iwi mā koutou tonu e wānanga haere i te tika o ngā koro aruka nei. Ā, ko tētehi o ngā take kei te kaha kōrerotia ā, e ngā, e ngā uri, e pātai tēnei nā te iwi tonu, ā, i a, i te tangata ka rangahau haere ngā koroma o tātou, a o tātou mātua tūpuna, e kaha kōrero ana tēnā apu, tēnā iwi mō ngā atua. Arā, mō ngā atua o ēnei i a Tāne, i a, i a Tangaroa. Ko te pātai, me aro tonu atu au ki te pātai, ko te pātai, he aha te take i kaha uri ētehi o ō tātou mātua, mai ngā mātua, mai ngā atua ki te atua kotahi? He aha te mea i wakarere nā ngā atua e ētehi, engari he aha te, he aha kei roto i te atua kotahi nei e, e autō nei, e, e rata ai, i rata ai ō tātou mātua, tae noa mai ki tēnei rā, e kaha rata ana te nui tangata ana ki te Atua kotahi nei. E kōrero au mō tēnā. Ki au nei, me uri kē atu au ki te atuatanga o ngā iwi puta noa te ao. E whakapono ana e mana kē noa atu, kei waho atu i a tātou te tangata. Nā, Ko tāna waka aere i a ia, e koro ana au mō te iwi, he mea nui. E kitea ai tōna atuatanga. Anei e whakatauiratanga. Ko te Pākehā, kotahi tōna atua. E kai o mai i a ia kia Kuini Iri Āpiti te tuarua, eke tāūū ki a Jacinda, mai i a Jacinda ki te tangata kotahi i te papa. Tērā, tērā taotai. Kei te kite atu ko au, ko au taku kotahi. He whakaaro Pākehā katoa. Ki te ara mai ki te taha matau, ko te Māori, he nui ōna atua, ngā atua. Ngā ariki kei raro i, oh, kei raro i tērā ko ngā rangatira, ā, e kai o mai ki tātou ki ngā iwi. Te tokoiti, te tangata kotahi kei tētehi tā, te tokomaa kei te taha Māori. Nā, i te wā i tae mai ai a tauiwi me tana atua, i te mea tokomaa ngā atua, kei konei kē. Turbo, aria mai! He aha te raruraru o te ari mai i tō atua ki waenganui i ēnei? Nā, ahakoa anō kei te kōrero pēnei au, e uia atu ana e au ēnei kōrero hei whakaaroaro mā te tangata. Te tiro anga Pākehā me te tiro anga Māori, te whakaaro Pākehā, te whakaaro Māori. Tuarua, he pūtāku. Māori mā, i tae tuatahi mai oki ngā prii, ngā minita, me tā rātou rongopai ki te raki. I tae katoa mai oki ā rātou taonga pērā i te pū. E ai ki ngā kōrero, titiro whakarunga ki te Atua i a au ka kaiā. Nā, wānako, tā ai, wānako, tā ai, kaiā e ōrite. I a au ka tā ai i ō whenua. I pirangi au ki te āpiti atu i ēnei whakaaro. Nā, ki āngai tika tonu atu ki tō pātai e a i rewa atu ai te tokomaha o tātou ki rātou, ki te Atua kotahi. He Atua manaaki oki. Engari ko te, ko te Atua matua i tēnei wā ko te moni. Koirā te Atua matua o te Pākehā. Ko tōna pirangi ki te whenua mōna anō. Mōna anō. Ko te Māori, e ngāwari noi o ki te Māori. Ahakoa te wairua o te tangata, rātou o Amerika, ka tae mai me ngā waka pono o reira e ngāwari ki te Māori, e ngāwari oki ki te rangi motiea. Kia rākai oki. Ka tukuna atu ngā ruruku, mutu ana ērā, e ngāwari noa o te tiki atu i ngā karakia Karaitiana, te Kātorika. E pērā anō hoki a Te Maungārongo, a Ngāti Rangi, ērā whanaunga o tātou i ū ki ngā akoranga o te wānanga, koira i haere atu ai a Te Rangimotuia ki reira, kātahi ka whakangungua a Matiu Māreikura. Ngā taonga kei runga kei a rātou, te wānanga. Nō reira, e ngāwari ki ō tātou mātua, Te Witi rāua ko tōu, Te Witi o Rongomai a tōu kākai, Te Ua au mēne, He poropiti. Ā, ua rite nō te mahi a te poropiti me te tohunga. Engari ko te tino, tētehi o ngā tino rerekētanga, e āngai tika tonu atu ana ngā mahi a te poropiti ki te Atua. Nō reira, ka taea oki. te tini me te mano te tau ki raro i ngā manaakitanga o te Atua kotahi. He Atua manaaki. Ko ngā mea Māori, a Tūmatauenga, kotahi tonu tana mai. He patu i te tangata. Mm. Ko tā Wiri Mātea, kei te mōio ana, kei Amerika i tēnei wā. A tā Wiri Mātea e mai ana i āna mai. Engari, kia nei, e rere kē te tiroanga. E rere kē te tiroanga. Engari, ki tō pātai a te taki ngā wari noa i o atu, i whakarewa atu te Māori ki reira, he unga wairua. I kite atu i te pai. Ka pai, pai mārire katoa atu ki ō kōrero, ana, kua uh, tukuna hei whakarongotanga, uh, hei manaakitanga, hei kore manaaki rānei mō te iwi. Ana, i roto i tērā rerenga kōrero kua puta i a au, a, e, e, e tino ua kei roto. Nā, whakarongo tuarua, tuatoru mai, tua-a mai ki ngā kōrero nei a, e koutou e te iwi. Ati anō rā, he pātai anō tāku, ā, ko te wāhanga ki tēnei kōrero rongo nei au, ki he mauri mate. E whakaaro ōu, e tohutohu rānei nā ngā pākehu atu ki a koe e pā ana ki te mauri mate, e mauri mate? Ka rau te mōhio ki te mauri mate. Me oki atu au ki taku whakamārama rā, o mua atu rā, Ko te wairua ki te rangi, ko te kikokiko ki Papatuanuku, ko te mauri i te takiwā. Nā, e rite ana taku whakamārama iti mo te iko, mm. mo te uira, kāre ōna matenga. Kāre e mate. Nā, e ai ki o tāua mātua tūpuna, kāre te mauri e mate. Nā, kei te kite atu, ki te waka pono tātou, e uri tātou, mai te rangi e tū nei, te papa e takoto nei, mai o tātou matua, e ngāwari noa i o te kite atu i tērā. Ko tātou te kano i ora o rātou mā. Kei muri rātou i a tātou i ngā wā katoa. Ngā wā o te e, ngā wā o te tika. Nō reira e ngāwari ki a au te kī, ka rau te mōhio ki tērā kōrero, te mauri mate. Ki au nei kāre te mauri e mate. Ka ora tonu. Mm. Ko te kikokiko ka mate. Koia, koia, ana ka, ka waiho a e tērā kōrero ki konā. Nā, uh, kei roto tātou te ao, e tino Aotearoa nei, uh, i te marama, uh, te urutā e kōrerotia nei. E, e nui ngā tāngata kōrero au mō te wā i a Māui Pōmare, mō te wā i a Rātana, koira hoki te wā o te tau 1919. Um, e, kua rongo au mō, uh, kua rongo rā tātou mō te rongoā ārai mate a urutā nei, e, i te wā ki tō mōhio, i te wā i ngā mātua, i te taunga mai o te mate rewarewa, uh, i te wā i tau mai, e, e mahi ana i ētehi o, o tātou mātou i o rātou kawa, i a rātou tikanga rānei ki te aupare, ki te manaaki rānei i te wānau? E pātai pai hoki tēnā. Koira hoki tētehi o ngā take i tere uri atu ai te Māori ki ngā rongoā Pākehā me ngā āhuatanga Pākehā. E kite nō rātou, kāore rā ngā rongoā Māori e kaha ki te pare, ki te patu i ngā māuiui Pākehā nei. Nā, i te wā o te urutā, i te tau 1918, tino parekuratia te tini te mano o tāua te Māori. Nā, ua pērā e mataku ana oki eh, i tēnei wā, kei pērā anō, i te mea e rerekē te anga o te Māori. Nā runga i ngā māuiuitanga i utaina i aria mai e tauiwi ki konei. Nā, ko te Māori, kei roto i taua kupu rā, te wai Māori, e Māori, e, e unga noo ngaere, e pakari, e pakari. Ka tae mai a tauiwi me ana māuiui, ka pāngia te Māori, ka mate te Māori. Ka māuiuitia, mate tonu atu. Nā, ko ētehi o ngā rongoa Māori kāre taea te patu i aua māuiuitanga rā. I te rewarewa, i te, i te aa kē noa atu, e rite ana ki te, te urutā nei. Nā, kei te kimi atu a tauiwi i te rongoa, i te rongoa ei patu. Nā, ko, ko te mea e kite nei au, te āhuatanga e kite nei au mō te Māori, āhua rite nōki ō tātou tuakana o te mauere, o ngā, o ngā motu, o ngā mauere. Kei te kite atu i tō rātou anga e unga pakari E unga pakari te tū, pakari te ora. Nā, i pērā hoki te Māori i mua. Nā, e ari i te mea ko ngā rongoa i tiki pire atu, ei whakaori i a rātou, engari ko ngā kai, ko ngā rongoa nō te ngaere, ko ngā rau, Ko ngā rākau, ko ērā mea katoa i kainga e rātou e oranga, tāku e kore nei. Ko te oranga o te Māori, he oranga Māori. Nō te taetanga mai o tauiwi me ana māuiui, ka raru, e raru nei me tēnei urutā. Te āhua nei nā runga i ēnā kōrā, ana me titiro rā tātou ki ngā, ki te ngaere, ā, ki te moana, ā, hei oranga mō tātou ana ki te hauora tonu ā, o te tangata. Ā, me te tika hoki, ana ka patua. Engari pēhea te wānga ki ngā ruruku, i, i rongo kōrero koe mō ngā tūpuna i ruruku i tērā wā, i te waka wātea, ā, i te, te māuiui, ā, kei pā ki tō rātou whānau? Ana, e mana anō tō ngā ruruku, engari e mana anō hoki tō te matā i ngā pū ki hoki atu ki tō pātai ea i whakarewā tere atu rā ki te atu i tērā ata, ki te atu i te mana o ngā matā o te pū. Nā, e matemate ana ngā Māori, ā, koa anō e tukuna atu ana ngā ruruku. Ko te ruruku, he wā anō tōna, he wā anga anō tōna, he mahi anō tāna. He mahi whakaora, he, nā, kei te tohunga tonu, kei te tohunga. He rua, kei te ora tonu e te i tohunga, māku me kī. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi. Ana, e ari te mea māku e whakaua, engari kei, kei, te, kei reira anō ngā tohunga e mōhio ana ki ngā mahi. Ana, e mana anō kei reira. He mana nui. He mana nui. Mm. Ai. Nā roto i ēnei o ngā kōrero me, me kī, wai o te tapu ki te tapu i tēnei wā ki te mōhio rā, ā, i roto i ngā uiuinga, i roto i ngā wānanga, a ko tētehi o ngā mai, ko te ākari. Ā, ko te take ku tikina atu e au ko tērā kupu, tērā tētehi ā, kōua, nāu, ā, rā, kōrua ko tō tamaiti, e wai anga, ai, a, e kīa nei ko te easy hāngi. A koe pē ingoa Māori anō tāu. Engari ko te ingoa, ko te easy hāngi tēnei, ā, e mōio wānuitia ana ki te kaa mōio, kaa mōio a te korimako ki tēnei ā, o ngā kōua a kai, ā, kei, ā, e, kei te kaa mōio mātou ngā kaimahi o te, o te, o te reo irirangi nei ki tēnei. Engari kore e te iwi kei te mōio ki koutou, ki te easy hāngi nei. Ki taku mōio hoki, ā, i runga i te reo o te uru, ana ki te puta mai, ana ko te tī pūrongo e pā ana ki te, ki te easy hāngi nei. Tēnā, kōrero mai mō, mō, mō te, te kaupapa, te kaupapa. Kei te mōhio ki te kōhua, engari kōrero mai mō te kaupapa o tēnei, uh, tēnei uh, uh, kōhua. Ai, ko te āngi ngāwari, e āhuatanga tunu āngi, ko tōna rite ki te reka ka puta i te āngi ka mahia ki te whenua. Nā, Ko te pirangi ki rongo te tini me te mano i te reka o te angi. Māku e kī i tēnei wā tonu ko te angi matua ko tērā ka mahia i te whenua. Nā, e piriangi ana ki puta atu tēnei āngi ki ngā tāngata katoa. E rongo ai rātou i te āngi nō Aotearoa. Tuarua i mahia ki mōio ai te Māori. Ka taea te waianga i tētehi pākihi mai te kore tae noa mai ki tēnei wā. Ka taea. Hei whakauru ki roto i a tātou te Māori te mōiotanga ka taea e tātou ngā mea katoa. Ka taea e te Māori ōna whakaaro te waka tinana. E ara i te mea kei a tauiwi ēnei pukenga anae, engari ka taea e tātou. Koira, ki ora tonu ai te āngi, ki mōio ai tātou te Māori, ki whakapono ai tātou te Māori ki tātou anō. Me te mea oki, aa koa tō pirangi, ki te pirangi koe ki te ako i te reo Māori, aere, waia, kimi ia, rangahaua. Ki te pirangi koe ki te waianga pāki'i māu, waia. Ki te pirangi koe ki te Aere, ei kura mā ita, aere. Me whakapono tāua te Māori kia tāua anō. Ahakoa te ao, e are i te mea me noho ki wao i ngā mahi. Kotahi tonu te ao e tūranga to te Māori kei reira. Nā tērā i whakatūngia ai tēnei. Me te mea hoki i te tino ia kai āngi au i te kāinga. Te tata i te kaupapa, ngā mai kōrero. Toko, toko toru noe o mātou, mātou ko aku tamariki, ana ka keri e rua, ka mai e te āngi, pērā i tō te marae. Mm. I kore taea, kore taea mo te toko toru. Hai, ko tērā. Ka pai, ana, ko kōrero au ki ētehi, ā, weno, ā, ki te āhuatanga, ki te, ki te āngi nei, āna, e te iwi e tika tonu ana, e, e, e tata ōrite ā, te, te rongo, te kakara, e rāhuatanga ana ki te āngi o te whenua. Engari ko Papatūānuku tonu te kuia o ngā kuia. Nō reira, ā, nā runga i tērā, au ka aro atu i tēnei wā ki te kaupapa. Pai au ki te whakamārama. Ā, e kōrero ana te āngi mō te angitū. E kōrero ana koe mō te angitū, ā, mō te ara e taea ai, e āhei ai te tangata te piki, te rere rānei te ara rā ana ki, ā, ki waia e ia a koe a te, te taumata o tana wai. A koe a tērā na ka taea. Nō reira, e wakapono kei roto, ā, i ēnei o ngā kōrero i a au e whakarongo atu ana. Ko tata pau te wā ki a tāu, e tino, e kōrero whakamutunga āu ei pai ere o e kōrero apiki rānei, ā, e ia ia ana koe ki te tuku atu i ki te iwi i tēnei wā, nā runga i ō kōrero, Ka tae, nā runga hoki te āhua o te wā, te urutā me te kirimete, ā, me ērā whakaaro katoa, kei a koe, ā, kōrero mai. Āe, e ngā iwi, ko te mea nui, ko te aroha, kei te tika tēnā. Ko te whānau tonu. Ahakoa anō ngā taimahatanga kei runga kei a tātou, ahakoa anō te uauatanga kei runga kei a tātou, kimi ia te ātiti, te inatore o te māramatanga. Oki atu ki ō koutou maunga, oki atu ki ō koutou awa, Hoki atu ki ō koutou marae. Ki reira āwhina ai. Te wānga ki Angi Ngāwari a tōna wā kei te hoki atu au ki tōku pā. Ki reira kimi me pēea e taea ai te āwhina. Ahakoa anō iti, tērā pea ka tiki atu i te opeope hei taita'i i te papa. Nō reira ko te kōrero, ka oti a runga, ka oti a raro, ka puta ki waho. Puta atu ki waho ki pākia koe e te au e te ua e te marangai. Ki reira koe tika mai ai, ki reira koe e mai ai. Mate e koe ka tika. Hei tōna wā. Hei tōna wā. Te wā e tika ana ki a koe, te wā e pai ana koe, oki atu. Nā mo te kiri i mete nei. Uh, ana kōkō, ana kōkō. Ai. Uh, Māu tonu, mā koutou e tiki atu, engari ki tūpato, me mau i te ārai, ārai mata, kia kore ai koutou e pāngia te mate. E ii ana au ki te mihi atu ki ngā kuia ki ngā koroeke. Koutou e pupuru nā i te mauri o tātou mātua. Koutou ngā kuia ngā koroeke. Koutou ngā tamariki, tae atu anō ki koutou ngā mātua. Kei te kite atu koutou e pai ana te noo. Whakawāteangia wetekina atu ngā ere, ngā taimaatanga ki ngāwari ai te noho. Tēnā tata. Awa anō kia waiwai ake i ngā kōrero a Ruka. Ā, ka tika ko au tēnei, ā, ko te korimako e mihi ake ana ki a koutou katoa e ngā iwi, e ngā reo, e ngā tai, e ngā kārangarangatanga. Tēnā koutou. Kaua ā, mō ngā kōrero o tēnei ā, rangi nae, he tia anō ki koutou te unga ā, i, i tae mai, i eke mai, ā, i rarau mai ki tēnei o ngā piringa e tū nei ko Pupuke Te Wānanga. Ā, tēnā rawa atu koutou. E kore hoki e mimiti te puna o te aroha, ā, ka maringi nui, ka maringi roa ki runga i a koutou katoa. Nō reira, ko ā koutou kupu katoa, ko ā koutou kōrero katoa e taonga. Taonga, ā, mutunga kē mai o te taonga. Nō reira, tama wahine mā, tama tāne mā, tēnā rawa atu koutou. Tēnei rā, te whatumanawa, te mihi nui ake nei nui ake nei ki a koutou. Ā, me taku māra ake, arā ētehi o tātou i ū mai ki tēnei o ngā, ā, i whakararurarungia e Rauru, mōhio tonu au e ui kē anō ā koutou, engari i ngākaunui mai koutou, ana ki te tau mai. Ētehi i wā i kē i roto mō tērā, i te mea e ui kei tērā takiwā, Ētehi o koutou i te eke mai o koutou rererangi, ka tae ka tere mai ai, ā, ki tēnei o ngā pāpāotanga, ērā uatanga katoa. Ā, ā, e uaua te kimi te kupu, ā, engari ko te ngākau e wānui ana, e wānui ana tana oha ana ki runga i a koutou, tēnā koutou. Tēnā rā koutou. Ki te kore hoki mō koutou, e kore tēnei hōtaka, e kore tēnei ware e tū. Nō reira, kei ngā poupou o te ware nei, kei ngā puna tākere kore. Tēnei rā, te mai o Akau, tēnā rawa atu koutou. Koinei hoki te hōtaka whakamutunga mō tēnei tau. Nō reira mai i a mātou katoa o te ware, arā, o te manu nei, o te korimako e mihi kau ake ana. He ruka, hei runga tonu i ngā tikanga, kua kōrero a Taina, a kei konei a Tuakana, māu te mihi whakamutunga ki te ao, ā, māu hoki tā tātou karakia whakamutunga. Pai mārire ki a tātou. Ake te tautoko ake. Koutou e noho ake ana i ō koutou kāinga maha ki tau iho ngā manaakitanga o te wā i ngaro ki runga ki koutou. Ko Turuturu te kawa, ko Wakamana te kawa, e kawa mā wai, e kawa mā Ranginui e tū nei, he kawa ora. Tāia te kawa tuatai, tāia te kawa tuangauru, ka pipi ka wana, ka wai ake i raro i ōna taranga tū ki te rangi, eke panuku, eke Tangaroa. Ko tau i te toi waka tau ane te iwi, ko Turuturu ou i te waka mau wā kia tina. Tēnā. Haumi e ui e. Tāiki. Ka mura.